Topa thupha ngah dingte maw, sikan zong nei hi. Lup hunin lum uh a, tho hunin tho uh a, kha an tawp uh hi. Leitung bup a om Zomite aw, koi lai koi lai-ah na om uh zongin, singnuai gammual ah i om a, khuapi pen ah i om zongin Topa kammal na ngai un. Pasian itna, lungduaina, kiniamkhiatna tawh i Topan i minam a lamto dingin hong zang bek ding hi. Kamdawn beka Pasian hoihna, mi gensawn beka Jesu a za a, Jesu tawh maitang kituah kua teng na hi uh hiam? Job in maitang a kituah khit tak ciangin, zekna teng zo in Pasian a mit tawh a muh khit tak ciangin, a thupha a thuap a thuap, thupha deih lo kuamah om kei ni. Kha thupha deih lo kuamah om kei ni. Taksa thupha deih lo kuamah om kei ni. Taksa thupha, kha thupha na deih leh tuni in Jesu tawh kitalsik ding hong pai in, hong pai in. Zomite khatvei piangthak napi hangin ah, America khawng, Korea khawng, Aussie khawng i tun tak ciang, Europe khawng i tun tak ciang, nuamsa phiauphuau in, Malaysia bia sang America kiman zaw cin tuisik dawn in dawn in, i nuntakna pen dau lua hi, dau lua hi. Khantomna nangawn Zomite in tu laitakin i tuahkhakna pen i upna dau lua hi. Job a lian 42, a neu 5. Nidangin mi gensawn bekin nang ka hong thei a, tu-in keima mit mahmah tawh nang ka hong mu ta hi. Topan minthanna ngah ta hen. I Lai Siangtho sim masakna Job a lian 42, a neu 5. Nidangin mi gensawn bekin kong za a, tu-in ahih leh bel ka mit tawh kong mu hi. Tua Job i teci panna pen ei teci panna Topan hong suaksak ta hen. Job in a bil tawh a zak sawt hi. Job Lai Siangtho pen a khaham mahmah Lai Siangtho hi-in, Lai Siangtho lui lakah zong a kigelh masa pen hi dingin ki-um. Mosi Topan a zat tak cianga Piancil dan hi dan hi ci-in a lah, tua Lai Siangtho ah hong gelh. Mosi in Piancil a gelh ma pekin Job, Lai Siangtho siamte upna ah Abraham-te, Isaac, Jacob, Joseph-te tawh khangkhawm kha dingin, Pasian pen a na mu masa, a na thei masa mahmahte lakah Job pen khat a kihel hi. Leitung gam laizang kuamah Job a kici pen minthang mahmah in, hau mahmah in, a gankhawi tawh a diakdiakin, Pasian in zong hih pa pen citak ei, thuman ei, hong um ei ci-in kiselhpih in, kisaktheihpih in, tulai kamzat mah zang leng a angtanpih mahmah Job hi. Satan kiangah na khem nop le khem ve, zo kei lo ni teh. Ka midik Job na khem nop le khem o, amah kha ning zo kei ni teh. Pasian nangawn in a angtanpih liuleu Job hi-in, ahi zongin Pasian tua zah donga kiselhpih liang ahi hang, Job i nuntakna pen hong pai, hong pai, hong pai in, tua bang dan dinmun a om lai pen amah adingin dinmun dau na na hi-in, a lian 42, a neu 5-na ah, ka bil ka beng tawh kong zakzak, tun kong mu pan Topa aw ci-in Topa tawh hong kitalsik hi. Halleluiah. Pasian tawh maitang kituah a, a kimuh tak ciangin, nidanga a hauhnate a zah nih, a zah nih in ah Topan behlap to ziahziah lel mawk hi. Tuu bekbek 7000 a neihna panin Pasian tawh a kitalsik khit zawh tak ciangin 14000 nei hi. Kala-oh bekbek 3000 a neihna panin Pasian tawh a kitalsik khit, sim un. Job a lian 42, a neu 5-na, Pasian tawh kitalsik, tuate bang piang? Kala-oh bekbek 3000 a neih pen 6000 Topan pia hi. Bawngtal kap 500 a neih pen kap 1000 a zah nih ta in Topan. Zekna pen thuak mah, a gan teng, a lo teng, a ta teng tanlawh mah, a hiang aman upna khah lo tilte laih men hi. Zomite khatvei piangthak napi hangin ah, America khawng, Korea khawng, Aussie khawng i tun tak ciang, Europe khawng i tun tak ciangin, nuamsa phiauphuau in, Malaysia bia sang America kiman zaw cin tuisik dawn in dawn in, i nuntakna pen dau lua hi, dau lua hi. Khantomna nangawn Zomite in tu laitakin i tuahkhakna pen i upna dau lua hi. Tuni Topa min tawh Job mah bangin Pasian a maitangah a kitalsik, a kitaltuah dingin Topa Kha Siangtho in thupha hong pia ta. A taktak ahi kei tuahkhak ngei, a thu kithei ponga mel kimuh ngei lohna thu khat hong gen pak zal ni ngei, gentehna. 1989 kum hi. May kha hi. Kei tua 1989 kum April kha in ah Korea le UK panin ka sangkah manin i gam hong tung hi. Tedim Tuiphumte khangno Bible camp ah thugen, Tedim biakinn tual ah crusade bawl. A May kha takte Tahan Tuiphum pawlpite in crusade ding a hong sam. Kei zong lungdam aw ci pai. Meikhai tak ciangah i Kawlgam lamah na theih bang hun mawtaw la nei nai lo, RTC tunga tuang meikha hi-in, aw, leivui bekbek, ka mit limlang tungah leivui, ka lu tungah leivui, ka mai-ah leivui. Ka naute khat tua Malaysia pastor sem Kam Tawng in hong zui. Ka suitcase uh a man puak, suitcase tungah leivui, handbag tungah leivui. Hei leivui vive tawh Kawlpi tung suk. Tahan biakinn tawh a kitanna pen a tuak, RTC tung pana tuak. Tua le biakinn kong mai tengah Tahan siagam crusade a ni tua, meikha ni tua zah pan tua zah. Ei, thugenpi Sia Gin Khan Khual, tua lai-a kei Reverend la hi lo, Doctor la hi lo, sia hi lelin, Sia Gin Khan Khual thubulphuh koi zawn a teel diam, sihna le nuntakna cin signboard golpi pia na suangin lut phei a biakinn mai vua tua mah na kisuang, lut phei a biakinn tual vua. Tua in sia liante pawl pa kha ngel tam thei lo maw. Mandat khawng na kilam kei, maih khawng na kihin, hello, hello, testing cina a signboard na phusi tung bangah, ei, Tahan pastor gam sia gam crusade, ei, thugenpi Sia Gin Khan Khual thubulphuh, thuhilhkikna tua zah, tua zah, koi zawn a teel diam cin, ni tua zah pan ni tua zah cin, manlah thei lo kei, siate tun nading a bawl tawh, mipite tun nading a bawl tawh, a na huan tawh, zindo ding tawh, mandat bawl tawh, ka laisai inn tual bang hah lua kisa, mei bang lopa khawng bang ai-a nin khawng halin khubeng bang kei in, kei pen ka nau tawh leivui dima pai phei khialkhial in, kuaman la hong en man pha lo. Tua khit tak cianga ko zong khuakha giaugiau ina, tua a zin tavuan khan hi a, ka up khat te uh kiang vua pai ina, zin hawmna koi teng dan ahi tam ka cih vua le, e, a khua a khua ina zin kihawm mah ve aw, kua lamah na dong sin vua hong cin, ko zong ka unau vua pai phei hiathiat ina. Tua le mun khata ka dot vua le, e, ko zin hong tung hi a, crusade ding a hong pai hi ina, zin koi ci hawm ahi tam, koi lai tung ding ka cih vua le, aw, saya nong en nung aw, no kua khua ci, Zampi ci, na min bang ci, Gin Khan Khual ci. E, e, nang Sia Khual maw? Hi mah ing ci le tua tak te amau zong kisik ahi tam thei khang maw. Ka lai, ka lai, i siapa hong tung ei, hong siapa hong tung ei ci ngeingai ina, nuam peuhmah. Nuam e nan mahmah ina, nuam taka crusade bawl, Gin Khan Khual a cih pen na za uh hi. Gin Khan Khual thugenpi ding cin signboard tungah na suang uh hi. A biakinn vua suang, mandat tungah suang, mawtaw lampi bu choh lan tung nangawn ah na suang uh hi. Gin Khan Khual crusade bawl nadingin na lim kigin mahmah uh a, a yang a Gin Khan Khual pen a thei tawm mahmah hi. A mel mu ngei lo hi ven thei mah ding maw? Aina, Job in a tua dan lian hi hei guai. Ka bil tawh hong za veng aw. Tahan pawlpite in zong a bil tawh za in a thu a thei in lai bang tawh nak gelh mahmah maw, thubulphuh nangawn tawh. A hiang mit a hong mu tam nai lo ahih manin hong muh taktak uh teh hong thei om mel lo hi. Jesu tawh tuni in maitang kituah ngei kua teng kamdawn beka Pasian hoihna, mi gensawn beka Jesu a za a, Jesu tawh maitang kituah kua teng na hi uh hia? Job in maitang a kituah khit tak ciangin, zekna teng zo in Pasian a mit tawh a muh khit tak ciangin, a thupha a thuap a thuap, a zah nih a zah nih in, 7000 a neite 14000, 3000 a neite 6000, 500 a neite 1000, tapa sagih le tanu thum nei in, tua gam kuam khempeuh ah a tanute a mel hoih penpen ahi hi, ci lai hi. Amen. Pasian tawh maitang kituah khawmte thupha a thuap a thuap, a double a double, a zah a nih a zah nih. Amen. Thupha deih lo kuamah om kei ni. Kha thupha deih lo kuamah om kei ni. Taksa thupha deih lo kuamah om kei ni. Taksa thupha, kha thupha na deih le tuni in Jesu tawh kitalsik ding hong pai in, hong pai in. Jesu tawh kitalsik dingin a mai-ah hong pai le den den ciang, Jesu Kha Siangtho in eite lakah na a sep laitakin, amah mit a muh theih loh a Kha Siangtho tawh tu laitakin mai-ah a din himhiam laitak hi tua Jesu i Topa. Amen. Tua tawh kitalsik dingin na ut le hong pai in, hong pai lel in. Na kha a zah nih thupha, na taksa zong a zah nih thupha, na dam lohna teng zong tolh ding, na hat lohna teng zong tolh ding, na lungkhamna teng zong veng in a lungnopna tawh Topa in hong dim ding. Amen. Topa sung lungdamna in ka thahatna hi. Topa sunga lungdamte kuaman hat in a cih loh hangin a sunglam panin hong hat uh hi. Tuni Topa na Pasian tawh maitang kituah dingin kido ding hi lo, amah ang pom ding, aman hong pom nuam, a khut hong za, a khut hong za, kua teng ama kiangah ki-ap ding. Na bil tawh za mah teh nang zong, ken zong za ing, min zong za. Tua na zak tawh a um hi ciang a tung hi teh. Job zong a bil tawh a zak a up pen thupha ngah lua hi. Pasian in zong pakta hi, angtanpi kiselpih hi, muang lua zen hi, ahi hang, ahi hang ka mit tawh kong mu a cih ngeungeu khit tak ciangin a thupha a zah nih a zah nih in kibehlap hi. Nang hih bangin a gal et lai lel dik maw? Jesu angpom ding na ut zawkzawk teel in. Mosi in zong Pasian a um lo hi, tuahkhia uh lo hi. A minam zong it hi. Minam a gup luat manin Egypt-te khat le Israel-te kilai pen nang ka minampihpa tua ci lai maw ci-in heh lo mahmah ih tak ciang Egypt pa gawlmek a luang sehnel lak a phum. Pasian a theipipi mah in a minam it lua in khutkhial hi. Nang zong tuni in i minam na it luat manin khutkhial zong khutkhial kha mai thei. Topa'n hong maisak ta hen. Kum 40 vilvel nektawm thalawh, sungpa tuucin nektawm thalawh in Midia gam a omna panin ni khat Pasian in tu na lungtang duai ta e, kiniamkhiat ngeungeu ta e, a kawi a mam in ka cih ciang mang ta in ci e. A minamte mah a pikhia dingin zang ning e. A pilna tawh, a hatna tawh a hih vengvang laitakin Pasian in zang thei lo. A minamte mah a pikhia dingin zang hi napi in siallai beng bang pia Topa'n zang thei. Tuni in leitung bup a om Zomite aw, koi lai koi lai ah na om uh zongin, singnuai gammual ah i om a, khuapi pen ah i om zongin Topa kammal na ngai un. Pasian itna, lungduaina, kiniamkhiatna tawh i Topa'n i minam a lamto dingin hong zang bek ding hi. Mosi a lungsim a kiniamkhiat, Pasian a lunggulh mahmah tak ciangin ni khat sawlpangkuang haha mu a, bang hi peuhmah ding hiam ci-in a va et phei tak ciangin Pasian na na hi mawk hi. Tua laitak a Pasian tawh hong kitalsik hi. Mangpau in ah encountering God. Pasian mahmah tawh kitalsik maw? Kua na hiam? Keimah Pasian hi ung. Na dinna siangtho lo hi, na khedap suahkhia in. Kua na hiam? Keimah Pasian hi ung. Hong pai phei lai in, a hiang na khedap suah in. I Topa'n maw, na khedap suah o, na mi thahna suah o, na mi gensiatna suah o. Hiah ka mun siangtho sungah Mosi bangin kong zat theih nadingin, kong siansuah theih nadingin, thupha kong piak theih nadingin, nang kong sapna bangin kong zat theih nadingin Pasian maipha hong zong in ci-in tuni in eite hong sam hi. Khat gen lai ni, Lai Siangtho thakah mi siangtho sawltak lian penpen ah i ngaihsut Paul, ko gualgual Paul in ahih leh bel Paul uh mah ci le ung, Peter zuh mah ci le ung, nuamsa se ung in maw. Khangthakte in Paul, Peter a kibang hi ei. Paul pen ka neu lai bangin pawlkhatte genna ah a lante dan dingin gen mawkmawk in hih tuak het lo hi. Nak biakna mi lua hi. Pasian nak zahtak lua hi. Thukham a neng a tawngin tangkalh seuseu in a zuipa, gui le zam ah zong kuamah a zahtak tuan lo pa hi. A kuhkal ngiat, a citak ngiat, a hangsan ngiat Paul uh Pasian in zang nuam ahih manin hih bangpi tawh piang kenteh ci-in Damascus khua gei-ah Jesu mahmah kilakin kaptukin a vangliatna tawh kaptukin ni thum sung khua mu lo kici. Lai Siangtho siamkha tawh pawlkhatte genna ah a mit a tawi hi ken cin, Jesu vang pen tang lo mahmah ih tak ciangah amah pen hak zo lo hi ding hi ci. Jesu tawh kimute a taksa uh hak zo loin mit sicip hi. Jesu tawh kimute a taksa uh deihna si-in tua Jesu i Kha Siangtho tawh kidim hi. GCSSM cih Lai Siangtho sang online a om in tua laitak a tawmvei ka galkah sungin ah sianu tawh ka galkah sungin ka thangahna penpen bang hiam cih leh 3-day gospel cihna, ni thum gospel cih khat hong hilh lai zang uh. Tua gen pen bang hiam cih leh Paul uh in ah ni thum sung Jesu tawh kitalsik manin ama mai-a Peter-te, Jakob-te, James i cih maw, Mate, Thomas i cihte sangin Pasian in ni thum a kitalsik pa zang zaw hi ci ngeu uh hi guai. Ama mai-a kum thum le lang Jesu tawh kudai a kikhawl, an a ne khawm, tui a dawn khawm, gunkuang a tuang khawm, nga beng khawm, 5000 a vak khawm, 4000 a vak khawm, na lamdang a bawlna a mit vuah a mu nungzui dang teng khempeuh sangin ni thum sung Jesu tawh a kitalsik Paul uh Pasian in a zatna zaizaw lianzaw hi. Lai Siangtho thak bu 20 le bu sagih om in, bu 13 tang a langtang bang pen Pasian mizat khat pa gelh hi zen hi. Mi siangtho Paul, Paul. pawlpawl. Bang hang? Ni thum gospel. Ni thum sung Jesu tawh kitalsikna panin a si le a sa kiphatsakna teng bei hi. Jesu min tawh itna tawh hong gen ning ei. Korea khatvei in kong cih mah bangin tu laitakin Zomite a gam a gam a i omna lakah Korea om Zomite lakah PhD sin tam penpen uh ci ei. Lungdam hang, lungdam hang. Na PhD sin tawh Pasian in hong zang ding sak en, Kha Siangtho in hong zat le hong zang pan bek ding. I PhD te leng tua la Jesu khephung a khia in, Jesu tawh ni thum pawl uh a kitalsik mah bangin Jesu mai-ah ni thum kidawh in kizasak in, Topa, ka si le ka sa deihna teng nangma minin si ta hen ci ni. Ka kihisakna teng khempeuh Jesu minin ni thum sungin si ta hen ci ni. Jesu bek thokik in, Jesu gah bek selkik ta hen i cih leh PhD thuap sagih nangawn Topa in hong piak nop leh hong pia thei ding hi. Topa in zat cihtakin hong zang ding hi. Tua loin keugeu gau in ah ma i sot hangin sau tung hiau lo ding hi hang. Mite tukpih lai kha ding hi hang. I mai-ah Topa om hi. Jesu kiangah ki-ap ding hi hang. Jesu kiangah ki-ap ding hi hang. Ni thum gospel, 3 day gospel. 3 day gospel a lawhcing penpen hi. 3 day gospel a thiyau penpen hi. 3 day gospel a vanglian penpen hi. Ni thum sung a siasa ngaihsutna teng sicip hi ven. Ni thum sung a leitung kisak theihna teng, Benjamin suan hi ing a cih zasaknate, Hebrew te Hebrew pa hi ing a cihnate, Pharisee te Pharisee hi ung, Pharisee te Zadukee te tungah hi ing a cih gamkamnate, tua teng khempeuh ni thum sungin Jesu vangliatna sungah si dikdek, tuisuak dikdek ahih manin, kum thum le a lang pumpi tawh a zuite sang Topa na zatna lianzaw, sangzaw, zaizaw hi. Tua ding na ut hiam? Sawltak ding na hih sese kei le zong Job mah bangin na Korea sum thalawh a zah nih a thuapin na ngah nop le tuni hi. Jesu mai-ah ka bilin hong za ing Topa aw, Pa Pasian aw, a hiang tuni ka lungtang tawh nang tawh kitalsik ding ut lo mahmah ing ci-in Jesu kiangah hong pai un. Kei ka kha in ah To Jesu pen tu laitak hih i mai tengah no le kei kikalah a om in ah ka kha khat in ah khansa i To Jesu maw. Aman a mite hong en in hong it mahmah in ah, kua teng i lungtang ka mai-ah tuisuak in, kua teng ka lawn ding ut a hiam ci-in hih laitak khawng khat tengah To Jesu Kha Siangtho tawh hong ngak ngiungeu in ka kha in khansa mahmah hi. Kua teng i ki-ap tam? Late 92, tang 12na. Mi thuman mite pen Lebanon tamtak bangin khang ding uh hi. Nungkum sung Israel ah nih vei ka va pai kha a, Lebanon tamtak kungte zong galmuh in ah kung sang thei mahmah ngemngam in ah, gamlak mangtak kui tung mahmah hi. Aw, Late 92:12na ah, mi thumante pen Lebanon tamtak bangin a khang ding hi a ci. Hih dan hi zen ding ahi ve maw? Tha hong pia lua hi. Tuni in Topa sungah na ki-ap phei a, Topa i sisan tawh siansuahna a ngah, Topa i Kha Siangtho tawh siansuahna a ngah na hih leh Lebanon tamtak bangin na kha, na pumpi, na thupha Topan khangcingsak, sang ngenga thei mah bei Lebanon tamtakte maw. A kung sang ngiat hi a, a pum zong gol hi, a teh zong pha hi, a hiang zong pha hi Lebanon tamtakte. Topan ama sisan tawh kisiansuahte, ama Kha Siangtho tawh kisiansuahte tua bang dingin hong deih hi. Late 92, neu 13. Topa sunga kisuante pen nisuh kung hiang bangin gah pha ding uh hi. Nisuh pen kung khempeuh lakah tui a thuk zonzo penpen a vul ngei lo nisuh. Teh khempeuh lakah nisuh teh vul ngei lo. Topa inn sungah nuam a sa a om omte na teh vul ngei lo ding, na kha kha kun lo ding. Nisuh kung bangin nang dawng dingin a gah hunin gah den a, na gah hun ciangin gah liahliah dingin mite in limsa mahmah ding. Late 92 tang 14na Topan bang ci. Tua banga mi siangthote, Topa sunga kisuan mite, a teek khit a guai khit nangawn un gah tampi gah lai dinga nosuah sitset ding uh hi. Amen. I Tedim Lai Siangtho sungah tua mun pakta mah nosuah sitset, tui kiuhkeuh lai ding uh hi. Topa sunga kisuan le kisuan lo pen kilamdang ngiat ding. Topa sunga kisuan lote pen zong teek mel ding, zong guai mel ding, kum 50 pha pan khawng kum 70 mel pua thei. Topa sunga kisuante pen kum 70 a pha zong kum 50 mel pua thei. A teek kut guai kut dongin Topan zangin bangin gah ziahziah ci lai hi ei kua. Billy Graham bang kinakap lo mahmah le laitak cianga a gen uh ciangin a sih kuan crusade a bawl zawh nawn lo, leng tunga a tut nangawn mi a nohset dinga paiteh a kinohsetpih peuhpeuh Lai Siangtho kammal khat ta tawh thupha pia in tha ngah kingah mahmah hi ci-in a laitah dong mah Topan zang hi. Na Korea pastor pa uh, no Korea om Zomite, na Korea pastor pi pa uh, Yonggi Cho nangawn zong paktat huai mahmah. A laitah dong mah Topan zang hi. Ko zan bang a thungetna mual tungah va pai inah ka et tak ciang, mihing khat i khan khat sungah Topan na lian tampi a sep theih dan cih tampi tak kong musak. Tu zingsang ama biakinn Yoido Full Gospel ah nai 9 va kikhawm tha ngah hi. Naute Korea om na hih mah bangun kei no hi leng Sani ni nitak lum baih ningin zingsang Nipi ni tho baih in kikhawm zelzel in kha an tawh beek ding hi. No phual a om in pak eu au in ciamnuih ding bek thei in nui tultul in khat ihmut in kithawi le zong khat in phawng in zingsang nai 10 mitnai nei nai lai Topa thupha ngah dingte maw, sikan zong nei hi. Lup hun in lum uh a, tho hun in tho uh a, kha an taw uh hi. Tua bang meeting in Topan thupha hong pia ta hen. Leitunga su lakah a sang penpen bang Nobel Prize. Nobel Prize a ngahte lakah tuti tana kibawl tak ciangin research a kibawl te a tamzaw thamtham, a tamzaw thamtham, za a 70, 80te pen kum 65 pan a tungsiahte hi ci lai zang hi. Late 92 tang 14. Topa sungah kisuan mite a tekhin nangawnin a gahgah lailai uh a, amen, Nobel Prize ngah uh hi. Bang hang? Nobel Prize ngah a tamzaw thamtham pen Khristiante hi lai zang hi. I Topa hoihna tawh maw? Teknung nangawnin Topa sungah kisuante, mi kimin Nobel Prize i ngah liang kei zongin Topa in Nobel, amen, vantung Nobel Prize Topa nong pia ding hi. A tekte nangawn gah lai a cih tak ciangin no a khang lai a khangnote Topa sungah na kisuan uh leh gen kul loin nak gah lua mahmah cih Topa kammal hi. Topan thupha hong pia ta hen.